Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus, zoo siab tau rov los ntsib nej. Nyob zoo rau cov nyob hauv YouTube thiab cov nyob hauv Facebook tib si na. Ntawm no kuv yog Maiv xeem Lis niam Ntxoov Nyiaj. Hnub hmo kuv kuj tau sau ib qho ntawv rau hauv Facebook hais tias What is money give you? Nyiaj muab dab tsi rau koj no na yom. Ces kuv yuav los hais li qhov kuv xav, no yog ib qho opinion ntawm kuv tus kheej xwb. Meskas lo lus hais tias opinion no mas yog hais tias txoj kev xav lawm los ntawm yus tus kheej xwb, nws kuj tsis yog hais tias yog thiab tsis yog no na yom. Qhov no yog ib qho los ntawm kuv tus kheej xwb, txawm hais tias muaj tej yam kuv hais tsis yog los yog muaj tej yam kuv hais tsis raug lawm los nej zam lub txim pub na yom, vim qhov tias kuv kuj tsis yog ib tug expert los yog ib tug neeg txawj txawj neeg ntse ntse npaum li cas, kuv tsuas hais li kuv paub los rau peb mloog ua si xwb na yom. Lo lus noog no kuv kuj muab hais lus Meskas ua ntej kuv mam hais lus Hmoob tom qab na yom. Meskas ces lawv hais tias What is money give you? Qhov no yog qhov kuv noog nyob rau hauv Facebook na. Ces lus Hmoob ces hais tias nyiaj muab dab tsi rau koj no yom. Money is give me option and money is give me freedom. So hais lus Meskas ces li ntawd, tab sis hais lus Hmoob no ces nyiaj muab txoj kev xaiv rau yus thiab nyiaj muab txoj kev ywj pheej rau yus na yom. Nyiaj muab tau ntau txoj kev xaiv thiab nyiaj kuj muab tau txoj kev ywj pheej rau yus tus kheej. Qhov no nws kuj yog los ntawm txoj kev xav los ntawm kuv xwb. Thaum yog koj muaj nyiaj lawm no, zoo li yus muaj ntau txoj hau kev taug thiab ntau txoj hau kev xaiv. Thaum yus tsis muaj nyiaj lawm zoo li yus ua dab tsi los yeej nyuaj nyuaj kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Nyiaj ua tau ntau yam pub rau yus tus kheej heev li. Muaj xws li niaj hnub no peb cov uas ua hauj lwm, yeej muaj lub sij hawm tsawg heev los nrog peb tsev neeg nyob thiab yus tej me tub me nyuam nyob, vim yog qhov tias yus muaj nyiaj tsis txaus los nrhiav txoj kev ywj pheej ntawd na yom. Ces thiaj li ua rau peb tsis muaj ntau txoj hau kev xaiv rau yus tus kheej thiab txoj hau kev uas yus nyiam. Nyob hauv lub ntiaj teb no peb muaj peb yam uas peb ib tug neeg no peb yuav tsum muaj na. Yog tias peb tsis muaj peb yam no nyob nrog peb tus kheej lawm ces yuav ua rau yus nyuaj siab thiab ua rau yus tsis tsheej ib tug neeg heev na yom. Ib, yog txoj kev noj qab nyob zoo. Ob, yus tsev neeg. Peb, nyiaj. Yog peb ua neeg nyob nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb tsis muaj peb yam no lawm ces ua rau yus yuav nyuaj siab kawg nkaus li no yom. Piv txwv hais tias yog koj tsis muaj, yog koj muaj mob muaj nkeeg, koj tsis noj qab nyob zoo, ces yuav ua rau yus muaj kev txhawj xeeb, ua rau yus muaj txoj kev nyuaj siab, tsis qab siab mus ua noj, tsis qab siab mus ua haus, tsis qab siab mus khwv nyiaj. Qhov no yog txoj kev tsis noj qab nyob zoo na yom. Ho yog koj, txawm koj muaj muaj nyiaj thiab koj noj qab nyob zoo los yog koj tsis muaj koj tsev neeg no ces ua rau yus zoo nkaus ib nplooj siab khi rhe lawm na yom. Qhov no kuv kuj tsis paub piav tab sis li kuv tus kheej no ces yus yuav tsum muaj yus tsev neeg yus thiaj li noj qab nyob zoo, yus thiaj muaj nyiaj los yus thiaj zoo siab. Qhov no yog ib qho los ntawm kuv xav xwb yom. Ho qhov peb no, txawm hais tias koj noj qab nyob zoo, koj muaj koj tsev neeg no los yog hais tias koj tsis muaj nyiaj no ces ua rau yus nyuaj siab ib zaug thiab na yom. Vim rau qhov hais tias nyiaj no nws kuj tseem ceeb npaum li yus txoj sia, yus tsev neeg, ib yam nkaus peb yam no ces zoo li rab teev ces qhov twg nws poob rau hauv qab zog ces nws yeej tsis tau li na yom. Vim rau qhov tias nyiaj no peb ntsia kuj tsis muaj nqis, tab sis mas thaum peb tsis muaj nyiaj lawm no peb ua tsis tau dab tsi hlo li no ces nws kuj yog ib qho nws kuj muaj nqis npaum li yus tsev neeg thiab kev noj qab nyob zoo los ntawm yus thiab na yom. Peb yam no peb qhaj yuav tsis tau, yog hnub twg peb qhaj peb yam no ces yeej yuav nyuaj na yom. Zoo li ib pluag zaub noj no, peb yuav tsum muaj ntsev, yuav tsum muaj roj, yuav tsum muaj kua txob, Yog tias qhaj lawm ces nkaum cov neeg nyiam noj kua txob xws li ntawd no ces qhov no mas kuv tsuas piv txwv li ntawd xwb yom. Tej zaum nws kuj tsis muaj li ntawd tab sis kuv muab piv txwv li tias li ntawd ces ua rau yus lub neej los yog ua rau yus ib tug neeg no nws kuj nyob nyuaj heev na yom. Ces nyiaj no nws kuj muaj ntau txoj hau kev pab txhawb yus thiab muab txoj kev ywj pheej rau yus tus kheej thiab yus tsev neeg thiab na yom. Kuj zoo li ib co phooj ywg nej kuj teb hauv tias nyiaj muab txoj kev txawj ntse, nyiaj muab tau txoj kev ywj pheej, nej kuj teb nyias kuj xav txawv nyias na yom. Nej kuj teb yog nyiaj no ua tau ntau yam li nej hais na yom. Nyiaj no yeej ua tau ntau ntau heev, nyiaj yeej pab tau yus kom yus muaj kev ywj pheej, nyiaj pab tau yus kom yus ua tau yam yus xav ua. Nyiaj no nws yeej pab tau kom yus noj qab nyob zoo. Nyiaj no nws kuj pab kom tau yus tsev neeg nws kuj muaj kev kaj siab thiab. Yog thaum yus muaj nyiaj lawm yus kuj coj yus tsev neeg mus vacation, ces ntawd kuj yog ib qho nyiaj pab tau yus muaj kev kaj siab thiab. Ho yog yus tsis muaj nyiaj no los yog yus muaj yus tsev neeg noj qab nyob zoo los yus tsis coj lawv mus ua si no ces lawv kuj tsis yog lawv tu siab tab sis lawv kuj tsis zoo li xws li luag no ces lawv kuj zoo siab tsis tag tag 100% thiab. Ces qhov no kuj yog qhov los ntawm kuv tus kheej kuv xav tias nyiaj thiab no yus tsev neeg thiab txoj kev noj qab haus huv no peb yam no tseem ceeb heev. Peb ua neeg ib tug neeg yug los nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yuav tsum muaj peb yam no nyob nrog peb mas peb thiaj li yuav yog ib tug neeg tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj txoj kev txhawj xeeb na yom. Ces qhov no kuj yog ib qho kev xav los ntawm kuv tus kheej xwb. Tej zaum txhua leej txhua tus nyias kuj paub paub nyias lawm, tab sis qhov no kuv kuj xav muab los qhia rau cov uas tseem tsis tau faj txog los cov tsis tau paub txog. Ho ntau 99% yeej paub lawm, tab sis lam muab los tham ua ib txoj kev lom zem, ua ib txoj kev no paub rau peb sawv daws. Txawm hais tias tej yam kuv tsis paub los nej zam lub txim na yom, vim rau qhov peb tseem txhua leej txhua tus los yeej tseem xyaum ib yam xwb. Qhov no kuj yog ib txoj kev xav los ntawm kuv tus kheej, tej zaum koj kuj tseem xav tau mus deb tshaj kuv los kuj tsis paub thiab na yom. Ces share, yog koj muaj lub idea qhov twg, yog koj xav share rau kuv thiab cov phooj ywg tag nrho nyob hauv lub ntiaj teb no, koj kuj pab share comment qhia kuv thiab. Comment hauv kuv qhov Facebook los tau, ho comment hauv YouTube no los tau. Yog koj muaj lub zoo tswv yim hais txog nyiaj no los thov koj pab qhia rau kuv thiab na yom. Kuv yuav ua koj ib lo lus tsaug. Thov ua tsaug rau peb cov phooj ywg sawv daws na yom, txawm kuv teb tsis tau li nej lub siab xav los thov nej zam lub txim. Qhov no kuj yog ib qho question es nws kuj tsis muaj ib tug right los ib tug wrong, nws kuj tsis muaj ib tug yuam kev los ib tug yog yom. Qhov no yog txoj kev xav ntawm yus tus kheej xwb. Ces kuv ua nej tsaug ntau ntau na, ua nej tsaug, mam ntsib nej dua.